Spotlight. This is Akashvani. In the program Spotlight, now we bring you a special program on Pradhan Mantri Ujjwala Yojana. Smoked households, tarred walls and lungs. This was the reality of a BPL household in India 9 years ago. Women were the prime sufferers of this unspoken agony. For years, they kept suffering silently without even acknowledging that it is a problem. In 2016, the government came up with a revolution for women empowerment. It was a sector which no one had prioritized or even emphasized upon. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana PMUI was launched on 1st May in 2016. The main objective of the scheme is to provide deposit-free LPG connections to women from poor households. Prime Minister Narendra Modi, while launching the scheme in 2016, enumerated a number of benefits of the scheme and highlighted how it will impact the beneficiaries in multiple ways. Let's listen to what PM had to say. एक गरीब माँ जब लकड़ी के चूल्हे से खाना पकाती है तो वैज्ञानिकों का कहना है कि एक गरीब माँ लकड़ी के चूल्हे से खाना पकाती है तो एक दिवस में उसके शरीर में 400 सिगारेट का धुआं चला जाता है। 400 सिगारेट का। बच्चे घर में होते हैं और इसलिए उनको भी धुएं में ही गुजारा करना पड़ता है। खाना भी खाते हैं तो धुआं ही धुआं होता है, आंख से पानी निकलता है और वो खाना खाता है। इसलिए मैं उन माताओं की पीड़ा को, उन बच्चों की पीड़ा को भली भांति अनुभव करके आया हूं, उस पीड़ा को जी करके आया हूं और इसलिए मुझे मेरी इन गरीब माताओं को इस कष्टदायक जिंदगी से मुक्ति दिलानी है। आज लकड़ी के कारण जो खर्चा होता है, इस रसोई गैस से खर्चा भी कम होने वाला है। आज उसकी तबीयत कोई बर्बादी होती है, उसकी तबीयत भी ठीक रहेगी। आज लकड़ी लाना, चूल्हा जलाने में टाइम जाता है, उस गरीब माँ का टाइम भी बच जाएगा। उसको अगर मजदूरी करनी है, सब्जी बेचनी है तो वो आराम से कर सकती है। ये एनवायरनमेंट के लिए भी हमारा एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। In 2015, government launched Give It Up campaign, an initiative to encourage domestic LPG consumers who can afford to pay the market price for LPG to voluntarily surrender their LPG subsidy. The aim was to enable the government to utilize the limited resources to reach out to the economically backward classes. Launched in May 2016, PMUI initially targeted 8 crores deposit-free LPG connections, which was achieved in September 2019. To cover the remaining poor households, Ujjwala 2.0 was launched in August 2021 with a target of 1 crore additional connections achieved by January 2022. Subsequently, the government approved 60 lakh additional connections under Ujjwala 2.0 achieved in December 2022 and another 75 lakh connections achieved by July 2024. As of July 2025, over 10.33 crore PMUY connections have been released across the country, making it one of the largest clean energy initiatives globally. Ujjwala 2.0 was launched in 2021 by the Prime Minister. In 2.0, it was decided to provide additional 1 crore LPG connections to adult women of poor households and the target was successfully achieved. Let's listen to Prime Minister Narendra Modi. सरकार इस बात के प्रति बहुत ही गंभीर है कि देश के किसी भी कोने में, चाहे दूर से दूर गांव ही क्यों न हो, कोई भी बिचौलिया किसी गरीब परिवार का हक न मार पाए। इसलिए बीपीएल लाभार्थियों की चयन की प्रक्रिया भी पूरी तरह पारदर्शी और भरोसेमंद रखी गई है। उज्ज्वला योजना का सही लाभ मिल सके, इसके लिए हमने एलपीजी पंचायत भी शुरू की है। ग्रामीण इलाकों में एलपीजी के जो उपभोक्ता है, ये उनके लिए चर्चा का एक बड़ा विशेष प्लेटफॉर्म बन गया है। यहाँ एलपीजी के सुरक्षित उपयोग और लाभों के संबंध में उन्हें शिक्षित किया जाता है, ताकि उन्हें एलपीजी के उपयोग को लेकर कोई दुविधा न हो या कोई डर न रहे।
On 22nd September, on the occasion of Navratri, government has approved additional 25 lakh LPG connections. Government will spend 2,050 rupees each on the 25 lakh new LPG connections. The government is providing a 300 rupees subsidy for over 10.33 crore cylinders, which can be refilled at 533 rupees. With this expansion, the total number of PMUY connections will rise to 10.58 crore. The government has approved an expenditure of 676 crore rupees for the release of these connections, which includes 512.5 crore rupees for providing 25 lakh deposit-free connections at the rate of 2,050 rupees per connection. 160 crore rupees for targeted subsidy of 300 rupees per 14.2 kg domestic LPG cylinder, and 3.5 crore rupees towards project management expenses, transactions and SMS charges, information, education and communication activities and administrative expenditure. Under PMUY, beneficiaries receive a deposit-free LPG connection that covers the security deposit of cylinder, pressure regulator, Suraksha hose, domestic gas consumer card, DGCC booklet and installation charges. In addition, the first refill and stove are also provided free of cost. Beneficiaries are not required to make any payment for the LPG connection, the first refill or the stove, as these costs are borne by the Government of India and the oil marketing companies, OMCs. Beneficiaries have the flexibility to choose from a 14.2 kg single bottle connection, a 5 kg single bottle connection or a 5 kg double bottle connection. To further enhance transparency and ease of access, the process for obtaining an LPG connection under PMUY has been fully streamlined and technology-enabled. Eligible adult women from poor households who do not have an existing LPG connection in their family can apply by submitting a simplified KYC application form and deprivation declaration either online or at any LPG distributor of the public sector OMCs. Prime Minister explained how the Ujjwala scheme is improving the life of women in particular. गांव के हमारी बहनों की स्थिति 10 वर्ष पहले तक क्या थी? बहनों का अधिकतर समय पानी के जुगाड़ में, खाना पकाने के लिए लकड़ी या दूसरे इंतजाम में लग जाता था। मोदी मुफ्त गैस कनेक्शन लेकर आया, घर तक पानी का नल लेकर के आया। आज हरियाणा के गांवों की मेरी बहनों को सुविधा हो रही है, समय बच रहा है। यही नहीं, इस समय का उपयोग बहनें अपनी कमाई बढ़ाने के लिए कर पाए, इसका भी इंतजाम किया गया है। The scheme has multiple benefits like health improvement. Shift from traditional fuels to LPG has reduced indoor air pollution, improved respiratory health, particularly among women and children. Reduction in drudgery. LPG has decreased the time and effort spent on collecting traditional fuels, allowing women to use their free time in multiple spheres for enhanced economic productivity. Conservation of environment. Reduced dependence on wood and biomass has contributed to decreased deforestation and environmental protection. Better nutrition. Easier cooking with LPG has enabled families to prepare a variety of nutritious meals, supporting better overall health. The scheme is proving as a game changer, not just in terms of clean energy, but in terms of improving health of women and the family at large. Chief Minister of Uttar Pradesh, Yogi Adityanath, explained in detail that how schemes introduced in last 11 years have been benefiting a lot of people and are also benefiting women at large. जितने भी वेलफेयर स्कीम की गरीब कल्याणकारी योजनाओं को प्रारंभ किया गया है पिछले 11 वर्ष में, उनका केंद्र बिंदु नारी है। 10 करोड़ घरों में उज्ज्वला योजना का कनेक्शन मिलना, यह नारी को धुएं से मुक्त करने और ग्रीन ईंधन के साथ जोड़ने की एक अभिनव योजना बिना भेदभाव के हर नारी को प्राप्त हुई। आयुष्मान भारत की योजना में देश के अंदर 10 करोड़ परिवारों को
जोड़ने का कार्यक्रम यानी 50 करोड़ लोग इस योजना से लाभान्वित हो सकते हैं। Women have expressed gratitude to Prime Minister for Ujjwala scheme as well as for other citizen-centric schemes. उज्ज्वला योजना नहीं होता तो हमें चूल्हा चौकी में ही पूरा दिन लग जाता था और अब खाना बनाना बहुत आसान हो गया। उज्ज्वला योजना के कारण हमें कम दाम में सिलेंडर मिल जा रहा है, जिससे समय की बचत हो रही है। चूल्हे से निकलने वाली धुएं से सांस की दिक्कत हो गई थी, जो कि अब उज्ज्वला योजना के कारण सब ठीक हो गया है। मोदी जी हम महिलाओं के लिए विभिन्न योजनाएं लागू कर रहे हैं, जिससे हम महिलाएं मानसिक एवं आर्थिक रूप से मजबूत हुए हैं। पहले बहुत प्रॉब्लम होती थी, गैस नहीं थी तो चूल्हे पे खाना बनाना पड़ता था। बच्चों को स्कूल में भेजने के समय खाना नहीं बनता था। मेहमान भी आ जाते थे तो वो टाइम पे भी सोचना पड़ता था कि चूल्हा चालू करो फिर खाना बनाओ। हर चीज के लिए सोचना पड़ता था। अब कुछ भी ऐसा नहीं लगता है। गैस मिलने के बाद में हमारे को बहुत सारी सुविधाएं मिल गई है और मोदी जी को हम बार बार धन्यवाद कहते हैं कि हमारे को ये योजना देके बहुत अच्छा लग रहा है। The scheme has also been applauded by the International Energy Agency IEA as a major achievement in improving the environment and health of women. Union Minister for Petroleum and Natural Gas Hardeep Singh Puri, speaking at an international conference, also explained the benefits of PM Ujjwala scheme. We supply clean cooking gas, both the cylinder LPG, which is a product of refineries, and natural gas from pipelines to something like 330 million people in the first category, households. Okay, now if every household has 4 people, that's 330 million correction, that takes it to 1.4 billion near saturation, and we supply the cylinder gas for as little as 7 or 8 cents per day. If you're a beneficiary of a governmental scheme. If you're not, then that also is at about 15 cents, which is very reasonable. That is one of the most reasonably priced cooking medium, clean cooking medium supplied by any country to its population. PMUY also garnered praise in a report by WHO in 2018. The report mentions that while air pollution levels worldwide are hovering around the danger mark, there are a few countries that have taken the matter seriously and have initiated steps to tackle it. You were listening to a special program on Pradhan Mantri Ujjwala Yojana. This program was produced and presented by the News Services Division of Akashvani. You can listen to it on our mobile app News on AIR. This program is also available on our YouTube channel News on AIR Official. You may share your feedback about this program through email at airnsdtalks@gmail.com or WhatsApp on 9289094044. Spotlight.